Hello, buangh mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Ih hnoi norm clip yie ziux faaux naaiv se bun mbuo yietc zuangx mienh muoz duqv hiuv duqv mv diuh ndie. Aengx yietc buoqv se wuov haaix dauh mienh muoz mbuo gorngv zuqc norm baengc mbuo mienh muoz maaih deix yiem huaav nyeic guoqv mbuo gorngv se wuov norm baengc heuc zoux Alzheimer nor fai orqc, nzuqc baav yie gorngv daaih ninh mv nangc zien oc. Heuc zoux Alzheimer nor fai. Dangh yie wuov fiev nzaangc an zengv ndau daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv. Mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo zuqc dongh naaic nyungc baengc nor se mbuo se dorh mv diuh ndie daaih nongc aqv. Mv diuh naaiv dongh hnangv yie zungv gorngv nyei lorqc. Wuov ih hnoi naaiv yie ca'lengc yie gorngv qiex daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz doic mbuo mangc mbuo buatc. Liuz nor hoz daaih meih mbuo haaix dauh mingh hnangv haaix norm dorngx buatc nyei nor se meih mbuo ganh nzuonx gaeqv nzuonx daaih se nongc oc. Nor wuov Janx-Zei ninh heuc zoux wuov diuh cây thông đất. Janx-Zei ninh heuc zoux cây thông đất. Mv diuh naaiv dongh hnangv yie zungv maaih clip yie gorngv nyei. Hnangv a'cangv yie gorngv dongh wuov diuh mbuo zuqc norm baengc heuc zoux Alzheimer nor se ninh zoux bun mbuo nyei nqorngv-famv faix, nqorngv-famv piex mbuo kangv la'kuqv ga'naaiv. Fai se mbuo se yietc diqv dien mbuo zungv jangx maiv zuqc. Wuov nor se mbuo se dorh diuh daaih nongc aqv. Beiv duqv mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc duqv zien zien oc. Mv diuh se ninh se maaih i setv, ninh maaih i setv, maaih setv se ninh se faaux zaqc. Maaih setv se ninh se faaux zaqc hnangv, ninh mv maaih nquaah hnangv nor deix. Liuz aqv, dongh mv setv se ninh se maaih zengv nquaah hnangv nor deix oc. Naaiv oc, mbuo mienh muoz-doic mbuo zuqc mangc zien deix nor se hoz daaih mingh hnangv norm dorngx buatc nyei nor se mbuo ganh, mbuo qiemx zuqc nyei nor se mbuo ganh lorz daaih nongc oc. Mv diuh se yietc diuh ndie ninh henv. Ninh henv, henv se doix taux wuov mbuo mienh muoz-doic mingh gorngv, a'cangv yie gorngv mbuo kangv la'kuqv ga'naaiv nyei baengc wuov se dongh diuh oc. Janx-Zei heuc zoux cây thông đất se dongh diuh. Naaiv yie funx nor an zungv an maiv zien daaih bun mbuo mangc. Mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo zoux hnyouv ndaauv deix. Yie zorqv zien deix bun mbuo mangc zien deix nor mbuo cingx daaih zieqv duqv oc. Naaiv lorqc. Mv diuh naaiv lorqc. Ninh hnangv nor deix. Naaiv oc mienh muoz. Mangc zengv ninh, ninh nyei guaengv hnangv nor deix cuotv zengv bi nyei ni. Guaengv cuotv zengv bi nyei naaiv hnangv nor deix naaiv. Beiv duqv mienh muoz mangc duqv zien zien. Yie hnangv nor deix yiem gu'nyuoz naaiv mangc buatc maiv nangc zien naaiv yie oix funx nor yie zungv oix ziux zien deix bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv zien diuh ndie naaiv. Naaiv oc mbuo mienh muoz-doic, haaix dauh mienh muoz ndau wuov mbuo zuqc norm baengc heuc zoux Alzheimer nor se mbuo se dorh mv diuh daaih buov daaih hopv mbuo nongc mv diuh gaav ganh hnangv. Meih mbuo nongc yiem 15 nqaam taux naaic 20 nqaam dongh diuh yietc hnoi aqv. Yietc hnoi meih mbuo buov daaih se hopv haaix zanc hopv yaac duqv. Deix faanh se ninh mv guei dingc se yietc hnoi ninh hopv mbu'ziex nzunc, mbuo haaix zanc hopv yaac duqv nyei dongh diuh, mv diuh ndie naaiv. Se doix taux mbuo mienh muoz mbuo kangv la'kuqv ga'naaiv nyei gong-gauh aqv. Zoux hnangv ndau wuov mbuo lungh hnoi mbuo zoux liuz, a'cangv jaiv jaang zoux liuz mv diuh gong guonv se mbuo kuv aengx jangx maiv zuqc aqv. Nor se mbuo se dorh mv diuh daaih nongc oc. Mv gunv naaic yie zorqv zuqc aengx gorngv taux bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic hiuv duqv dongh mv diuh ndie naaiv se mbuo maiv zeiz se nongc yietc hnoi i hnoi fai yietc hei i hnoi, yietc hei i hei ninh ziouc tengx duqv mbuo nor se mv maaih oc. Mv deix ndie, ndie-miev se ninh se mv maaih hnangv nor deix. Maiv zeiz hnangv janx nyei ndie nor, mbuo nyanc liuz ninh ziouc tengx duqv mbuo nor se maiv zeiz. Mv deix ndie naaiv se mbuo zuqc nongc lauh nyei. Gan zengv wuov janx ninh gorngv se mv diuh se mbuo zuqc nongc yiem guqv hlaax nyieqc faaux mingh, ninh cingx daaih tengx mbuo, mbuo cingx daaih hiuv duqv orqc. Hnangv da'beiv mbuo maiv gaengh hopv dongh mv diuh ndie, mbuo maiv gaengh nongc mv diuh ndie, mbuo muangx zengv liuz aqv, muangx zengv liuz se mbuo dorh mv diuh ndie daaih hopv, hopv liuz guqv hlaax nyieqc faaux mingh, mbuo aengx muangx kaax, mbuo yangh mbuo maiv gaengh hopv ndie caux zengv mbuo hopv liuz ndie guqv hlaax nyieqc se ninh se hnangv haaix nor. Nor se ninh se fungc gorngv ninh zungv tengx duqv mbuo mv baac se wuov, maiv zeiz se 100 dauh nongc zungv 100 dauh se hopv duqv longx nor ninh maiv zeiz. Gan jienv wuov sou ninh hnangv nor deix gorngv. Naaiv se dongh diuh oc, diuh se ndau wuov cây thông đất oc mienh muoz-doic. Haaix dauh mienh muoz buatc nyei nor se duqv mangc yie norm clip nyei nor yie oix mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic share bun camv mienh deix mangc. Liuz nor ninh mbuo buatc dongh diuh ndie nyei nor ninh mbuo ganh gaeqv daaih nongc oc. Naaiv diuh se ninh se nongc jienv deix nyei. Yie mangc sou ndaaih haaix camv gunv mv gaengh buatc ziex haaix diuh ninh gorngv nongc jienv, ndongc dongh diuh. Mv diuh se ninh se tengx mbuo nqorngv, nqorngv-famv nyei ndie dongh diuh oc. Naaiv, hnangv nor deix. Liuz aqv, cuotv liuz ninh tengx mbuo nqorngv-famv, mbuo ndau wuov gorngv dongh norm baengc Alzheimer naaic fai se mbuo gorngv la'kuqv ga'naaiv naaic se ninh se aengx tengx duqv mbuo haaix dauh mbuo nyei sin fouh oc. Haaix dauh mienh muoz-doic sin fouh oc, meih mbuo youc dorh diuh daaih nongc oc. Sin fouh meih mbuo youc dorh diuh daaih buov daaih hopv oc, buov daaih hopv ninh youc yaauc. Liuz aqv, aengx yietc diuh ninh tengx mbuo zorc hlaan nyei baengc oc mienh muoz. Yietc diuh, mv diuh se yietc diuh zorc hlaan nyei baengc. Meih mbuo nongc, gorngv taux oix zorc hlaan nyei baengc nor se meih mbuo nongc ndau wuov 10 nqaam dongh mv diuh aqv. Liuz aengx caux zengv wuov, wuov diuh ga'nqa'liau nongc 30 nqaam, 30 nqaam ga'nqa'liau. Ga'nqa'liau se dongh wuov diuh hieh, wuov diuh nzimv wuov oc, nzimv biouv wuov mbuo nyanc, zorqv daaih cauv nyanc wuov, se dongh heuc zoux ga'nqa'liau wuov. Aengx cuotv liuz nor haaix dauh mienh muoz mbuo njormh mv duqv haaix, mbuo bueix nqormh mv duqv, nqormh mv kuv. Ninh se ninh zungv maaih deix yiem wuov mbuo nyei nqorngv nqorngv-famv wuov, mbuo bueix nqormh mv duqv nor se mbuo dorh mv diuh daaih meih mbuo nongc 30 nqaam dongh mv diuh aqv, buov daaih hopv, buov daaih hopv. Caux zengv naaiv mv diuh naaiv mbuo nyanc duqv benx nyei. Haaix dauh bueix nqormh mv duqv nor se mbuo cuotv liuz mbuo buov hopv haiz maiv naaic yaauc nor mbuo aengx dorh daaih aengx an zengv, zorpc zengv ndau wuov yietc nyau hmeiv nor mbuo daaih zouv benx zuoqv daaih, zouv benx zuoqv daaih nyanc oc. Naaiv mbuo zoux daaih, zoux daaih muonv muonc nyei se mbuo zorpc zengv hmeiv, zouv benx zuoqv daaih mbuo nyanc, ninh tengx duqv mbuo zoux mbuo bueix nqormh kuv dongh diuh naaiv. Liuz aengx caux zengv hnangv nor ninh gorngv ndau wuov, mbuo fouh, mienh fouh nyei mienh oc. Mienh fouh nyei mienh nor se meih mbuo youc dorh diuh daaih nongc naaiv. Caux zengv ndau wuov haaix dauh ba'laqc hnopv cung, naaiv se zoux duqv yietc diuh ndie hnopv hnangv nor deix. Mbuo gunv nongc nongc i hnoi buo hnoi nor, dorh daaih hopv i buo hnoi nor se fungc gorngv naaiv zungv tengx duqv mbuo mv diuh naaiv. Naaiv oc mienh muoz. Naaiv yie a'ciangv taux hnangv yie zungv nzuqc baav yie ziux daaih maiv nangc zien mbuo mienh muoz mbuo mangc maiv nangc buatc zien lorh haic, dangh yie zorqv fangx nqaapv zengv bun mbuo mangc zien deix, mbuo jieqv zien deix oc. Dongh diuh naaiv nongc jienv jiex se ndau wuov yie oix gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz hiuv duqv haaix dauh zuqc norm baengc heuc zoux Alzheimer, mbuo a'kangv la'kuqv, a'kangv la'kuqv ga'naaiv oc. Hnangv mbuo jangx nyanc liuz hnaangx aqv, mbuo zungv kuh aengx la'kuqv nyei aqv. Fai se mbuo jiex jangx zoux liuz mv diuh gong guonv mbuo zungv aengx la'kuqv mingh, mbuo jangx mv zuqc haaix nyungc nor se mbuo se dorh mv diuh daaih hopv. Meih mbuo nongc yiem guv hlaax nyieqc faaux oc. Naaiv yie gorngv daaih bun mbuo mienh muoz hiuv duqv, mbuo mv zeiz nor se nongc yietc hnoi i hnoi mbuo nongc maiv yuonh nor se ninh se tengx maiv duqv mbuo oc. Naaiv yie gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih haaix dauh duqv buatc norm clip nyei nor se mbuo hiuv duqv se dongh mv diuh se yietc diuh ndie oc. Maaih norm baav dorngx maaih camv nyei nor mbuo mangc ninh mv diev zinh mangc mv faaux mueic. Aengx cuotv liuz maaih camv nor dorngx mv maaih nor se mbuo se dorh mv diuh daaih zoux jiem zoux nyaanh. Janx-zei se ninh se ndiev janx-zei nyei dorngx ninh mv maaih. Nor se ninh se wuov dorh mv diuh daaih zoux diuh ndie ndie-jaaix. Aengx mbuo Iu-Mienh, mbuo nyei dorngx maaih camv nor se mbuo se maiv aengx maiv haih nongc, maiv haih nongc dongh mv diuh. Mbuo mangc mv faaux mueic orqc. Naaiv ndiqv zengv mingh hnangv guonv se mbuo se maiv hiuv duqv ninh se zoux yietc diuh ndie ninh henv. Naaiv ih hnoi yie gorngv daaih an zengv naaiv YouTube oc, bun mbuo liemh nzoih mienh muoz buatc nyei nor, meih mbuo buatc ziex diuh ndie nyei nor, mbuo ganh gaeqv nzuonx daaih liouh zengv. Naaiv da'yietv meih mbuo gaeqv nzuonx daaih nzaaux liuz, meih mbuo aengx zoux hngaqv daaih, se puix nqaai daaih, zorqv mbuoqc dangh zaangh zengv mv duqv bun ninh cuotv qiex, zaangh zengv bun ninh yaauv yaauc nyei. Taux haaix zanc hopv nor meih mbuo aengx zorqv cuotv daaih hopv. Zorqv cuotv daaih se buov daaih hopv. Yie gorngv mbuoqc naaiv hnangv. Zungv tor mbuo nyei ziangh hoc ndaauv haic, dongh hnangv zinh ndaangc yie zungv gorngv dongh diuh ndie nyei aqv. Maaih deix baav mienh muoz zungv mv oix muangx, mv oix mangc mv bei, yie zungv dingh norm clip aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz guangc zengv kuv ziangh hoc mangc yie norm video, haaix dauh mienh muoz buatc yaauc nyei, nongc duqv zuqc nyei, eix duqv zuqc nyei nor, siev zengv za'gengh norm buoz-ndoqv nyei bie, maaih deix yie maaih hnyouv camv deix yie qiux camv norm clip deix. Caux zengv ndau maiv gaengh zatv norm nzangc siqv yiem ndau mbiaauc maengx ga'ndiev nor se teix zatv zengv. Ndau heuc zoux subscribe nor wuov, zatv zengv nor se hoz daaih aengx ndaaux ga'hlen maaih norm link nor wuov, zatv zengv deix i norm hoz daaih yie qiux duqv norm clip nor se mbuo zungv duqv mangc oc. Yietc buoqv se oix mbuo mienh muoz tengx yie share norm clip daaih bun mienh muoz muoz-doic duqv mangc camv deix dongh mv diuh ndie, tengx mbuo zorc norm baengc Alzheimer naaiv oc. Laengz zingh camv. Bye bye.